Wait lang. Diyos marahay na aga sa indugabos, mga tugang. Ngunyan iyo ang Domingo de Ramos. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Thanksgiving offered by Esquivel family, Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Mr. and Mrs. Marlon Giobis and family, Daen family, Sales family, Rona Briones and family, Mr. and Mrs. June Abellano and family, Baby Venus Ola, Olaguer and Pavericio family, Calios Lovendino family, Leo and Cynthia Ramos, Socorro Diona, for special intention for good spiritual, physical health, and safety of family, offered by Rosie Asupardo Cantara and family, for passing the NASH, offered by Joanne Zeya, to pass the civil engineering licensure examination on March 2026, offered by Christine Ashley Cabaluna, to pass the NASH, offered by Renji Verdida, for stable job and good health, offered by Jessica Bulan, special intention offered by Daen family, Agnes Almonte, Rona Briones and family, para sa kapaingaloan ka mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family, Jean, offered by Domiquiel family, Eduardo, offered by Mendoza family, Nelly, offered by Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family, para kina Juan, Gloria, Pilar, Sylvia, Antonio, Ruben, Hihino, Andro Juanito, Miriam Asin Roland Bendon, offered by Rosie Asupardo Cantara and family, para kay Rodolfo, offered by Respartines family, para kay Regina, offered by Los Baños family, para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kandaen family, for mercy, offered by St. Jude Parish and Commission on Worship, for mercy, offered by St. Jude Children's Choir, para kina Marie Jean Rillo and Ferolino, offered by Chewy M. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Yarena family, para kina Emma, Vicente, Esther, Floro, Sonia, Randy, and asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Calios Lovendino family, para kay Mercy, dulot kan BUHS batch 1980, para kay Angel Jr., dulot kan Perea family, para kay Ireneo Sr., dulot ni Bobby Escandor, asin para kay Alexander, dulot ni Andy and Beth. Sa liwat, Diyos marhay na aga sa indugabos mga tugang. Matindog na po ang gabos, asin awiton yato ang awit sa pagpuon.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katawuhan, hinimo mong manitawo an sa mong paraligtas, asin magpasan kan krus. Kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Maski nangani nasasambit ini sa kafiestahanin pagbunyag kan sa tong kagurangnan, bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoonin kagurangnan. Siya daw katiponan nin tawo, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw an hade kaitong panahon o an Mesiyas na maabot. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang kagurangnan Diyos, nagtaos ako ng disipulong dila, tanganing magtagal sa pagingowang, maghatod nin tataramon sa pagalpagal. Pinupukaw niya aga-aga, pinupukaw ang sakong talinga, tanganing magdangog siring sa sarong disipulo. Ang kagurangnan Diyos, binuksan ang sakong talinga, asin daya ako nagtumang, ni nagsibog. Ang sakong likod itinauko sa mga parahampak, asin ang sakong pisngi sa mga parabugnot. Ang sakong lalawgon, dai ko tinahuban sa insulto, asin lutab. Ang kagurangnan Diyos, tatabangan niya ako, kaya daya ako napahamak, kaya pinagi kong sulpak ang sakong lalawgon, asin aram ko na daya ako mapapasupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Ang gabos na nakakahiling sako, nagulog-ulog sako. Tinitiwi ang nimot, kinuyong-kuyong ang payo. Naglaom siya sa kagurangnan, siya iligtas niya, siya agawon niya, kung siya buot kan kagurangnan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pinalibutan ako nin mga ayam, lupo nin mga maraot, nagliko sako. Linabot nindaan sa kong mga kamot, saka mga bitis. Mabibilang ko na ang gabos kong tuulang. Minamas na ninda ako, asin minaman-manan. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Binaranga-banga ninda sa inda ang sakong mga gubing, asin ang sakong bado, sinugalan. Alagad ika kagurangnan, dahi ka magrayo, o kusog ko paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Isasay ko ang sa imong ngaran sa sakong mga tugang, sa tahaw ning katiriponan o umawon ta ka. Mga may pagkatakot sa kagurangnan, mag-omaw ka mo sa iya, o gabos na kapag-arakian ni Jacob, magpamuraway sa iya. Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan kan kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pakiging masinunod-sunod, hinipnuan niyaan sa tong kasumbikalan, siring man ipinagrurukyaw kan awit na ini, an kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Dawa iyaon sa porma nin pagka-Diyos, dahil siya napahuna na makapantay ang Diyos, nasa salumon kundi nagpakadai sa sadiri. Inako ang pagkauripon, naging siring sa mga tao, asin sa anyo sayod na tao, nagpakumbaba sa sadiri, nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan sa krus. Kaya urog man siyang ilinangkaw kan Diyos, asin iwinara sa iya ang ngaran na labi sa gabos na ngaran. Tanganing sa ngaran ni Jesus, ang gabos na tuhod magluhod,
ang langit nun, ang daga nun, asin taga-irarom kan daga, asin ang gabos na dila magrukyaw. Kagurangnan si Jesucristo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang pasyon ni Jesucristo kagurangnan sosog ki San Mateo. Dangan naglakaw ang saro sa 12, an inaapod na Judas Iscariote, pasiring sa mga puo na padi, asin nagsabi, Ano ang bot nindong itaos ako kung ipaabaya ko siya sa indo? nagkasundo sinda na bayadan siya nin tulong-pulong pidasong plata. Puon kay to naghanap siya nin pagkakataon na ipagsaluib si Jesus. Enet na aldaw kan fiesta kan tinapay na daing levadura, nagdulok ang mga disipulos kay Jesus sa pagsabi. Sain mo buot na iandami ika para magkakan kan Pasko? Nagsabi siya, Magduman kamo sa syudad sa tawong ito, asin sabihan nindo siya. Ang maestro nagsasabi, ang panahon ko haranina, sa saindo ako maselebrar kan Pasko kay bakan sa kong mga disipulos. ginibo kan mga disipulos ang ipinagbuot sa inda ni Jesus, asin inamdam ang Pasko. Pag sinarom, lakahandig siya kaiba kan 12, mantang sinda nagkakaka, nagsabi siya, Amen. Nagsasabi ako sa indo, ang saro sa indo, mapasaluhib sa ko. namundo nin makuri, nagpuon sinda pagsabi lambang saro sa iya. Ako kaya kagurangnan? Nagsimbag siya. Ang nakisausaw sa ko sa mangko, iyan ang mapasaluhib sa ko, ang aki kan tawo naglalakaw sosog sa isinurat dapit sa iya, alagad sa tawong iyan, napasaluhib sa aki kan tawo, marhay ko ta sa iya, kunda inamundag ang tawong iyan. Nagsimbag si Judas na iyo na nga niya ang napsaluib sa iya. Ako kaya, Rabi, Ang sabi sa iya. Ika nagtaram, Mantang sinda nagkakakan, nagkuha si Jesus nin tinapay asin nagbindisyon. Binaak asin pagtao sa mga disipulos nagsabi. ako kakana, inian sa kong hawak. Dangan kinuha ang kalis asin nagpasalamat, itinao sa inda na ang sabi. Maginom kamo gabos digdi, inian sa kong dugo kantipan, na pinapabulos para sa dakol, para sa kapatawadanin mga kasalan. Nagsasabi ako sa indo, poon ngunyan daina ako mainom kaining bunga kan ubas, sagkod sa aldaw na iyan, na kaiba nindo ining bago iinomon ko sa kahadean kan sa kong ama. Pakaawit nin himno nagluwas sinda pabukid kan mga olivo, dangan ang sabi sa inda ni Jesus. Gabos kamo, mapapadungkal huli sa ko sa bangging ini, tanasusurat hahampakon ko ang pastor, asin magkakawararak ang mga kardero kan aripunpon, alagad pakatapos, bangunon, maiinot ako sa indo sa Galilea. Nagsimbag sa iya si Pedro. Kung ang gabos mapapadungkal huli sa imo, ako day lamang mapapadungkal. Nagsabi sa iya si Jesus. Amen. Nagsasabi ako sa imo niya na banggi bago magturaok ang sulog, makatulo mo akong ninigaran. Ang sabi sa iya ni Pedro. Ipagkaipo pa ang kaiba mo akong magadaan, dayta ka lamang ninegaran. Siring man ang sinabi kan gabos na disipulos, danga nakaabot si Jesus kaiba ninda sa takulod na inaapod Getsemani. Asin nagsabi sa mga disipulos, Magtukaw ka mo digdi, sagkod na yaon pa ako duman na nagpapamibit. iniba niya si Pedro asin ang duwang aki ni Zebedeo. Asin nagpuon siya mamundo sa kamahurasa, dangan ang sabi sa inda. Mamundoan sa kong kalag, sagkod sa kagadanan, magpawalat ka mo digdi, asin magpuka ka iba ko.
Sa uroin nata, nagdapa siya sa pagpamibi asin pagsabi. Ama ko, kung pwede, lihisan ako kan kalis na ini, alagad bako sosog sa buot ko, kundi sosog sa imo. Nagduman siya sa mga disipulos asin naabtan sinda na nagtuturog. Ang sabi ki Pedro, Dai pala nindo kaya magbantay sa rong oras na kaiba ko. Magpuka kamo asin magpamibi, tanganing dai kamo mapasubo sa sugot. Ang espiritu andam, alagad ang laman, maluya. giraray ikaduwang beses naghali siya asin nagpamibi. Ama ko, kung dai pwede na ini maglihis, kundi inumon ko, mangyari ang buot mo. Nagbalik siya giraray asin naabtan sindang nagtuturog, taan sa indang mga mata magagabat. Binayaan sinda giraray, naghali siya asin nagpamibi. Ikatulong beses parehong tataramon an inuulit. Dangan nagpasiring siya sa mga disipulos asin nagsabi sa inda. Sige, magturog ka mo, asin magpahingalo. Uya, haranina ang oras, asin ang aki kan tawo ipapaubaya sa mga kamot kan mga parakasala. Bangon, lakaw kita. Uya, haranina ang pasaluhib sa ko. Nagtatarampa siya, uya uminabot si Judas, saro kan 12. Asin kaiba niya ang dakol na katawuhan, daraan mga espada asin mga badas. Hali sa mga puon na padi, saka mga gurang kanbanwaan, an pasaluib nagtao sa inda nintanda na ansabi. Anhadukan ko iyo yan, dako pa. Asin tulos pagdulok kay Jesus nagsabi. Tara, Rabi. Asin huminadok nagayo sa iya. Si Jesus nagsabi sa iya. Katuod, kaya kapalanyaon. Dangan nagdaguso sinda. Kinaptan si Jesus asin dinakop. Saro sa kairiban ni Jesus, iginawgaw ang kamot, hinugkot ang sa iyang espada, tinigbas ang surugoon kan puon na padi, asin pinalungan ang talinga. Dangan ang sabi sa iya ni Jesus. Balikan ang espada mo sa sarungan. Taan gabos na naggagamit ni espada sa espada magagadan. O sa paghuna mo, day ako makakaapod sa sakong ama na padarahan ako ngunyan ninlabi sa 12 hukbo nin mga anggeles. Paano ngunyan mauutob ang kasuratan na kaipuhan mangyari ang siring. Kan oras na ito, nagsabi si Jesus sa mga katawuhan. Siring, sa pagdagsang sa sarong parahabon, nagluwas ka mo, dara mga espada asin badas, sa pagdakop sa ko, arual daw sa templo, nagtutukaw ako, nagtutukdo, asin day nindo din ako. Alagad inigabos nangyari tanganing mautob ang mga kasuratan kan mga profetas. Dangan ang mga disipulos, binayaan siya, nagdulag. Dinara si Jesus kan mga nagdakop sa iya kay Caiphas, na puon na padi, kung sa inatipon ang mga eskribas, asin ang mga gurang. Si Pedro nagsusunod sa iya sa harayo, sagkod sa looban kan puon na padi, nagdagos sa laog, asin tuminukaw kaiba kan mga surugoon. Sa paghiling kan mga nangyayari, ang mga puon na padi asin bilog na Sanhedrin, naghahanap din putik na saksi, laban kay Jesus, tanganing siya ikapagadan. Alagad mayo sindang nakuha, dawa na ngani dakol na nagdulok na saksing putik. Sa huri may nagdulok na duwa na suminabi. Ini nagsabi, magagaba ko ang santuaryo kan Diyos, asin sa tulong aldaw ikakatugdok. Nagtindog ang puon na padi asin nagsabi sa iya. Mayo kang isisimbag, ano ang isinasaraksi kaini laban sa imo? Alagad si Jesus mayo sa nanggirong, ang puon na padi nagsabi sa iya. Pinapasumpa ta ka sa atubang kan Diyos na buhay, isabi mo sa mo kung ika ang Kristo, ang aki kan Diyos. Ang sabi sa iya ni Jesus. Ika nagtaram, asin ta nagsasabi ako sa ido, puon ngunyan mahihiling nido ang aki kan tawo nagtutukaw sa too kan makakamhan, asin nagdidigdi sa ibabaw kan panganuron kan langit. Dangan ginisi kan puon na padi ang sa iyang gubing mantang nagsasabi. Naglanghad, ano pang saksi ang kaipuhan? Hilinga, ngunyan nadangog nindo ang paglanghad. Ano sa paghuna nindo? Nagsimbag sinda. Sukat siyang gadanon. Dangan linatuban siya sa lawlagon asin hinampak. Sinampaling kan ibang mantang sinasabihan. Hulaan mo para sa mo, Kristo. Si Isay ang naghampak sa imo.
Si Pedro nagtutukaw sa luwas sa looban, nagdulok sa iya ang sarong uripo na babae na ansabi. Ika man kay ba ni Jesus sa Galileo? Alagad nagnegar siya sa atubang kangabos na ansabi. Dahil ko aram kung ano ang sinasabi mo. Pagluwas patrangkahan nahiling siya ng saruma na surugoon na babae. Ansabi kaini sa mga yaon duman. Ang taong iyan kay ba ni Jesus na Nazareno? Giraray nagnegar siya sa mga pagsumpa. Dahil kumidbid ang tawong iyan. Dai naghaloy nagdulok ang mga nakatindog as nagsabi kay Pedro. Totoo, ika man saro sa inda, napatian sa imong pagtaram, nagpapamidbid sa imo. Dangay nagpuon siya pagraway asin pagsumpa. Dahil kumidbid ang tawong iyan. Asin tulos may sulog na tuminuraok. Narumduman ni Pedro ang tataramo ni Jesus. Bago ang sulog magturaok, makatulong mo akong nenegaran. Paghali paluwas, mapait siyang nagtangis. Pagkaagang amay, nagpulong ang gabos na puon na padi. Asin ang mga kurang kanmanuaan laban kay Jesus. Tanganing siya ipagadan. Ginapos siya ninda, dinara asin ipinaubaya aki Pilato na gobernador. Dangan si Judas na iyo ang nagpasaluib sa iya. Pagkahiling na si Jesus kinondenar, nagbasol. Ibinalik ang tulong-pulong pidasong plata sa puon na padi asin mga gurang taan sabi. Nagkasala ako sa pagpasaluoy din inosenteng dugo. Alagad nagsabi sinda. Ano ang labot mi? Bahala ka. Itinapok ang mga pirak sa santuario. Nagliklik siya asin pagharayo nagbitay. Ang mga puon na padi kinuha ang kwarta nagsabi. Pinapangalad ang pagsaray kaini sa kabanyaman, huli takabayadan ini ning dugo. Nakapaghatol ninda, ibinakal ito kanlantad kan parakuron, na paglulubunganin mga dayuhan, dahil kaini inapod ang lantad na ito, lantad nin dugo, sagkod ngunyan. Dangan na utob ang ipinataram kay Propeta Jeremias na ansabi, inako ninda ang tulong-pulong pirak, ang halaga kan pinahalagahan, na ipinahalaga kan mga aki nin Israel, asin ibinakal ninda ito kan lantad kan parakuron, susog sa pagbuot sako kan kagurangnan. Pinatindog si Jesus sa atubang kan gobernador, asin hinapot kan gobernador. Ika anhade kan mga Hudiyo. Si Jesus nagsimba. Ika nagsasabi. Sa mga sahot laban sa iya, kan mga puon na padi, asin mga gurang, mayo lamang siyang isinisimbag, dangan ang sabi sa iya ni Pilato. Dahil mo nadadangog kung guraano kadakol ang isinasaksiyin ninda laban sa imo. Dahil siya nagsimbag sa iya, nidapit sa sarol man lamang na punto na makuring pangalas kan gobernador. Lambang fiesta kinakaugalian kan gobernador, magbutas sa katawohan ng sarong bilanggo na buot ninda. Dangan igwasindanin bantog na maraot sa bilanggo na inaapod Barabas. Kaya pagkatiripon ninda nagsabi sa inda si Pilato, Si Isay ang buot nindong botasan ko sa Indo, si Barabas o si Jesus na inaapod na Kristo. aram niya baya na huli sa pagkuri siya pinaubaya. Mantang nagtutukaw sa tribunal, nagpatugon sa iyaan sa iyang agom na ansabi. Hari ka sa suripot na iyan, tamakuring nagtios ako ngunyan sa pangiturugan, huli sa iya. Ugaring hinurot kan mga puon na padi, asin ang mga gurang, ang mga katawohan, nahagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Nagsimbag sa inda ang gobernador. Si Isay sa duwa ang buot nindong botasan ko sa Indo, Sinda nagsabi. si Barabas. Ang sabi sa inda ni Pilato. Ano ngunyan ang gigibuhon ko kay Jesus na inaapod na Kristo? Ang sabi kan gabos. Ipako sa krus. Nagsabi siya. Anong maraot ang ginibo niya? Alagad biyoulugod na nagkukurahaw sinda sa iya. Ipako sa krus. Si Pilato pagkahiling na mayo siyang uswagan, kundi nagkakaigwa-ugaring nin karibukan, nagkuanin tubig as sinaghanaw kan mga kamot sa atubang kang katawohan sa pagsabi. Inosente ako sa dugong ini, bahala ka mo. Nagsimbag ang bilog na banwaan. Mapasamuyaan sa iyang dugo, asin mapasamuyang mga aki. Dangan niya binutasan sa inda si Barabas, alagad si Jesus, pakapahampaka, ipinaubaya, tanganing ipako sa krus. Dangan dinara si Jesus kan mga soldados kan gobernador sa pretoryo,
asin tinipon sa iya ang bilog na batalyon. Hinubaan, kinapahan siya nin Bermejo, asin pinakpakasalapid din koronang tunok, ibinugtak ini sa iyang payo, sarong bagakay sa tuon niyang kamot, dangan naglood sinda sa atubang niya, asin nagkalwag na ansabi, Mabuhay, hade kan mga Hudiyo. pakakalwagi sa iya, nagkuha sinda ning bagakay, asin ipinakulpakol sa iyang payo, pakarawrawi hinalian siya kan kapa, sinuulutan kan sa iyang gubing, asin ilinuwas tanganing ipako sa krus. Pagluwas, nakasabat sindanin sarong taga Serene na ngaran Simon. Pinirit ninda ini napaasanon ang krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na apod Golgotha, buot sabihon lugar nin bungo, pinainom siya ninda nin arak na may halong apdo. Alagad pagnamit, nagsayuma siyang mag-inom. Pakapakua sa iya sa krus, binaranga-banga nindaan sa iyang mga gubing sa paagi nin ripa, dangan nakatukaw nagbabarantay sinda sa iya duman. Ikinabit ninda sa itaas kan sa iyang payo, an isinurat na sumbong laban sa iya, ini si Jesus, anhade kan mga Hudiyo. Dangan ipinako sa krus, kaiba niya ang duwang tulisan, saro sa tuo, asin saro sa wala. Ang mga nagaagi naglalanghad sa iya, nagkukuruyong-kuyong, asin nagsasabi, Ika na iyo ang magabakan santuaryo, asin sa tulong aldaw mapatindog. Ligtasan ang sadiri mo, kung aki ka kan Diyos, asin maghilig ka hali sa krus. Siring man ang mga puo na padi, nagkakalwag kaiba kan mga eskriba, asin ka mga gurang nagsasabi, An iba ilinigtas, an sadiri dae ikinakaligtas. Hadi siya ni Israel, maghilig siyang niya, hali sa krus, asin matubod kami sa iya. Tiwala siya sa Diyos, agawon niya ngunyan kung siya buot niya. Tanagsabi, Aki ako kan Diyos. siring man ang mga tulisan na ipinako sa krus kaiba niya, tinuya-tuya siya. Puunod to nagdiklom sa bilog na daga sagkod alas 3. Mga alas 3 nagkuraw si Jesus nin makusog. Eli, Eli, lema sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Igwa sa mga nakatindog duman, pagkadangog nagsasarabi. Si Elias, inaapod niya. Tulos nagdalagan ang saro sa inda, kuminuan ni espongha na tinumtom sa maalsom na arak. Itinukon sa sarong bagakay ta ipapainom sa iya, alagad nagsarabi ang iba. Halat, hilingon ta kung maabot si Elias sa pagligtas sa iya. Si Jesus kuminarahaw giraray nin makusog, asin ipinaubaya ang espiritu. Maluhod po. Matindog po. Uya ang kurtina kan santuaryo nagisi poon sa itaas sagod sa ibaba. Naduwa ang daga naglinog, ang mga gapo nagkabaraak, ang mga lulubngan na buksan, asin dakol na hawak ang mga banal na napaturog, nagbangon. Pagluwas hali sa lulubngan, pakatapos kan sa iyang pagkabuhay liwat, naglaog sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakol. Ang sentoryon, asin ang kairiban niyang nagbabantay kay Jesus, kan mahiling ang linog, asin ang gabos na nangyari, natakot din makuri na ansabi. Totoo, aki ini kan Diyos. Igwa dumanin dakol na babae na nagtatanaw sa harayo. Itong mga nagsusunod kay Jesus poon sa Galilea, asin naglilingkod sa iya. Kaiba ninda si Maria Magdalena, asin si Maria na ina ni Santiago sa Kause, asin ang ina akan mga akin ni Zebedeo. Pag sinarom, uminabot ang sarong tawong mayaman na taga Arimatea, na anyaran Jose, na nagi man na disipulo ni Jesus, nagdulok ini ki Pilato, asin hinagad ang hawak ni Jesus, dangan nagbuot si Pilato na itao. Si Jose kinoa ang hawak, pinatos ini nin malinig na lino, asin ihinutad sa bagong lulubngan na tinuki sa gapo. Asin pinaligidan nin dakulang gapo ang laugan kan lulubngan. Siya naghali. Yaon duman si Maria Magdalena, asin ang saro mana Maria, nagtutukaw sa tungod na kan lulubnan. Sunod na aldaw, pakatapos kan aldaw ng pag-andam, nagtipon ang mga puo na padi, asin ang mga Fariseo ki Pilato sa pagsabi. Kagurangnan,
Nagirumduman mi na ang impostor na ito, nagsabi kan buhay pa. Pakatapos ng tulong aldaw, mabangon ako. Kaya ipagbuot mo na pagsiguruhon ang lulubngan, sagkod ikatulong aldaw. Tatibaad mag-abot ang sa iyang mga disipulos, habunon siya asin magsabi sinda sa banwaan. Nagbangon siya hali sa mga gadan, asin ining huring pagdaya, magiging urog karaot kisa inot. Nagsabi sa inda si Pilato, Igwa kamunin bantay, magduman kamo, pasiguruha susog sa naaaraman nindo. naglakaw sinda asin pinasiguro ang lulubngan, tinandaanin gapo asin binantayan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Medyo horohalawig sa tuya pong nadangog na ebanghelyo. Ito ang istorya kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan. Tangonyan na aldaw pinupunan po niya to sa paagi kan selebrasyon na ini kaining Passion Sunday o Domingo de Ramos ang selebrasyon kan Semana Santa. Arambagan nindo na si Erap da, so dati tang presidente, may kulugbuot na tinatago sa tuyang mga Katoliko. Dahil po kanal daw na ini. Tas sabi ni Erap, maray pa ngaya si Ramos, igwang aldaw sa Semana Santa, Domingo de Ramos. O, pag-abot naman na Sabado, kay Gloria naman, Sabado de Gloria. O, ano daw ang angay na para kay Erap man. So mga tugang unyan is the beginning of the Holy Week. May saro daang akip, curious, out of curiosity, nagdulok sa sarong padi, as in naghapot. Father, how do you make a holy water? Paano ka ngayon naggigibonin holy water? Sabi kan padi duman sa aki, simple lang, magkuha ka nin ordinaryong tubig, pakala kagaon mo tangani mahali ang gabos na mikrobyo, asin bakterya, asin gabos na karatan na yaon sa tubig na yan. That makes a holy water. Mga tugang, ining simanang ini is just an ordinary week. Mamahal na naman ang gas, ang diesel, baka nga ni, next week, brown out na naman. Or may strike na naman, transport strike. Ordinary yung simana man sa na ini. Pero magigiining sarong banal na simana, we can make it holy if we also try to boil the hell out of it. Halion ang gabos na kasalan asin karatan. Halion ang pride sa satuyang mga puso. Halion ang kapaabaw-abawan asin ining pagiging makasadiri. Mahihingo wata na ining simanang ini from March 29 to April 5, magiging sarong makahulugan asin banal na simana para sa to. Paano ta po iyan gigibuhon? Magturog sa misa. Iyan ang sikreto. Paano ta mahihimo na magiining banal na simana asin makahulugan na simana para sa sato? Magturog ka habang nagsisermon si Father. Yeah. How? Of course, we need to enter into the scene of the gospel. Ilaugtaan sa tuyang sadiri sa eksena kan Ebanghelyo. Sa tulong paagi, number 1, tagapagmasinsa na. Pangduwa, bilang saro kan mga karakter sa pasyon kan kagurangnan. Pangtulo, mismong mamatean ta asin ilaugtaan sa tuyang sadiri sa pagmate asin emosyon kan sa tong kagurangnan. As an observer, so tiga apod bagang crowd sana, neither too close nor too near. Bako man haranihon, bako man harayoon. We might be guilty of this Holy Week. Pag-agi kan prosesyon, naghihiling sana, dahi man nagprosesyon. Ma-bisita iglesia, gabusan na selfie, gariturista, dahi man nangangadji. You can be a crowd, just a mere spectator, an outsider. Kaya baga kasubago, nagkurahaw ang mga tao, ipako siya sa krus. Pero sabi ta, ipako siya sa krus.
nakahiling nin sulo, may kalayo, imbis matarantaan, sabi, may sulo. Dai nakalaog sa eksena, kan pasyon, kan satuyang kagurangan. Or we can be one of the characters, saro kan mga karakter, mamatean, mainbuelto mismo sa emosyon, as in experience kan mga disipulos, ni Pedro, ni Judas Iscariote, kan satuyang mahal na ina, asin kan ibang mga disipulos. O niyan tandaan ta, magayunan ining nabasa ko, ngunyan daang magayon na hinguwahon ta to stay close to Mama Mary and you will never abandon Jesus. Pangtulo, magi mismo, mamatean mismo ang eksperyensya kan sa tuyang kagurangan. Mamatean mismo ang pagmati niya, halimbawa kan siya nagpapasan kan krus, kan siya pinasaluhiban ni Judas. His emotions and feelings during the Last Supper and at the Garden of Gethsemane. Makalaog mismo sa eksena. Gari sa pag naghiling ka bagang pelikula, nakakalaog ka sa eksena, nadadara ka, pag tig-api subida, napapahibi ka. Pag nahiling mong makangisi, naghaharap ka. That's it. Maglaog kita sa mismong pasyon kan sa tuyang kakurangan. Kunyan, magayon na hapot. Anong klaseng istorya ining passion story? Number one, the passion story is a story of betrayal. Pagpasaluhib, ipinabakal ni Judas ang sa iyang maestro sa halagang 30 pieces of silver. Baratuhon ano? Nagari kita, ipinabakal taan sa tuyang loyalty, sa satuyang nasyon, sa paagi sa na ninagkapirang maleta. Baratuhon. He kept looking for an opportunity to hand him over. Tanganing maitao niya ang kagurangnan sa mga otoridad kay itong panahon. He started with small things. Aram tabaga, si Judas, treasurer kang grupo, siyang nagkakapot po kan common fund. Asin duman sa pundo, sa tada, nag-iikit siya. That gives us the impression, mga tugang, paghurup-hurupan tang ang realidad na ini, ngunya na si Mana Santa, little infidelities can indeed lead to great betrayal. Nagpuon sa nabagas sa turo 10% ngo na sa mga patinampo as in project, taod-taod, 50% na, taod-taod, day nakitang nahiling na tinampo. Sadit sana. Dati, turo text sana, nadakop kan agom. Sisay ngayoning nag-text sa imong Trixie ang pangaran, sabi kan agom na lalaki, so ayam ngayon sa kataid tang harong. Taod-taod, nag-apod na Trixie. Sabi ka nagum na babae, nag-aapod na ngaya si Trixie. Simbaga na. Sabi kan lalaki, yeah. Little infidelities can lead to great betrayal. Second, the passion story is a story of denial. Pagpasaluhib. Sabi ni Pedro, dawa anong mangyari kagurangnan, day ta kababayaan. Handa akong magadan kasabay mo. Despite the warning na tinao sa iyakan sa tong kagurangnan, oy, Pedro, bago magturaok ang manok mo niya nabanggit, makatulo mo na akong pagninigaran. And Jesus was correct. Human ang God. When somebody approached Peter and asked him, bakong ika, kaiba man kaiyan ni Jesus Nazareno? Anong sabi ni Pedro? Dehi ko nga ni iyan midbid. Kaya Isus sa rumpadi, nadangog ko, dahi ko nangaranan, itago natin siya sa pangalang. Dahi na, may nagkumpisal daa. Sabi daa kang nagkumpisal, Father, ako ngaya po, piggagadan ko, ang gabos na nagtutubod sa Diyos.
ika nga yan, nagtutubod ka sa Diyos. Sabi na akan padi, tubod-tubod ka. Yan. Kadakol kitang tiggigibo sa kinabahan na pagnigar sa satuyang kakurangan. We cannot even defend our faith. Pag argue kita kan ibang mga reliyon, dahil nga ni kitang nasasabi, dahil tangani na papatutuohan ang satuyang pagtubod. In that way, we also deny, we also betray our Lord. When we are too confident about our strength, we often disown and deny the Lord, nakasubra sues, by our actions. Pagpagmati mo, kaya mo ang kabos. Pagpagmati mo, kaya mo ang 127 pesos per liter kang diesel, tadakul kang kwarta, dakul kang maleta, dai mo namamatean ng Diyos. Nadidisown asin nadidinayta an sa tong kakurangan. Pangtulo, the passion story is a story of loneliness. Isipon mo, Jesus is left alone. Pinasaluhi ba ni Judas? Pinagnigaran ni Pedro? Harain na sa ibang mga apostoles. Ang natada sa pamitisan kan krus, si Juan, asin an sa tuyang mahal na ina. Hay na su iba. Su iba yao na ding diturog. Hay na su iba. Bidayaan na siya. Makamundong eksena. Di ba? Nagtatao sa tuya iyanin pagirumdom, ngunya na si Mana Santa, that those who pursue the path of righteousness often walk a lonely road and wage a lonely struggle. It's taking the lonely road of the cross. Paglakaw sa dalan kan krus, as in pag ika naglakaw sa dalan na iyan, sigurado ako sa roiyan na mamundong paglakbay, taiyan ang dalan kan krus. But today, we are invited to take that road anyway. Last, the passion story is a story of suffering and death. Imagine the terrible mental, physical, and spiritual experience or anguish of Jesus. Grabing pagsakit an sa iyang inagihan. Dahil ta siya handang utubon ang kabutan kan sa iyang ama. Iyumad iyan sa buhay niya to. Kanakla na beses, those who live according to God's will seem to end up losers. While those who do wrong seem to end up winners. Sabi baga ni Job, why do good people suffer and the evil ones prosper? Ngata ngaya lugod, so mga nagigibonin matanos sa sinmarhay, iyo ang nagtitios. Pero itong nagigibonin marakot, sindalugod ang nag-aasenso sa buhay. So mga nag-aako kan maleta, mga asinsado sa buhay. Kita, nagtitirios, naghihinguwa na maging marhay sa buhay. Pero, dapat niya itong tandaan mga tugang, ini ang however part. Yan. The passion story is just a prelude to the resurrection of Christ. Pasakalyi pa sa na ini. Dahil kita ma-celebrar kaining Domingo de Ramos o Domingo nin Pasyon kung natapos ang istorya sa kagadanan kan sa tong kakurangan. Tig-celebrar ta po ini mga tugang dahil ta si Kristo dinaog niya ang kagadanan as sinabuhay siya liwat sa mga gadan. Kaya ngunyan na si Mana Santa, as we go through this celebration of the Holy Week, we are all invited. Nan bako sa nang dangugon nining istorya kan pasyon. Bako sa nang hilingon, itong inaapod niya itong reenactment ka ini. Maghiling sa nakan pagprosesyon.
kundi mismo hinguwahon ta na maging inbuelto kita sa pagsakit asin kagadanan kan sa tong kagurangnan. Tanganing magkanigo man kitang makisumaro sa iyang kapangganahan, sa iyang pagkabuhay diwa. Amen? Maratana ka mo. Tapos na sa sermon. Tindog na po. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. Kaglalang kanlangit asin daga, asin Keso Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawa din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Napakusog kan tataramo na sinhalimbawa na Jesus, mamibig kita sa satuyang Diyos no na Ama, na ankulog, asin kagadanan kan sa iyang aki, magbunga sa to, asin sa gabos, mamibi kita, kay Raki, an sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan, para sa mga naglilingkod sa simbahan, na maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na barata kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa satogabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalan, nin paglingkod asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mas marahay na sosyedad, na mayo nin si Isay man na tinutungtungan, asin kun sa antawo, nagkikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki, an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaaraning paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda si Jesus na nagpadago sa iyang dalaning pagtios na siya sa nang saro. Mamibi kita sa kagurangnan. Kay Raki, an sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sindakan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Rakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa satogabos, naan mga maabot na aldaw kan Semana Santa, maging panahonin grasya para sa sato, asin makadara sa to na mas makarani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Diyos na sa muyang Ama, inanyugaan sa muyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan, ang lingwahe nin pagsarig asin pagkaherak, pakipagulian asin pagpasalamat, nin katalingkasan asin pakasabot, huli kay Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanhulikan pasyon kan bugtong mong aki, an pagkaherak mo, maginharani sa mo, tanganing dawa, bako kaming maninigo kayan hulikan sa mong mga gibo, sa tabang kan daing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkaherak na sa mong linalauman. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong spirito. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Dadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan. Banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa, siya daing sada, nagpakaligong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ang sa iyang kagadanan nagpara kan sa mong mga karatan, asidan pagkabuhay niya liwat nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kay bakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi. Sinaga panokan sa imo amurawan. Kagurangnan ni kanang ganan banal burabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, bagin hawak kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na indodolot para sa indong. Siring man, pagkapamanggi pagkuan niya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inian pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Stereo kan pagtubon. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kan kalis nin kaligtasan.
nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabantanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinda, asinan kabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, kan sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos, nakaidtupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Yan mamibi kita, kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kagurang na. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kakurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkamurunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang landanay na mapa sa Indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa saiyang bangkete. Kagurangnan, mako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Pamibi sa Obileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ika-75 taon kan sa mong pagiging diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad din pagtubod. Tukdooy kaming maging simbahan na sinodal, asin gibuha kaming mga saksikan kaugmahan kang ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kay tungon yan, asin sagod paman. Patalubua kami sa pagtubod, sa pagpadanay sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon, palaada ang puso mi na maging siling sa puso mo, tanganing magi kaming padi, propeta, asin hadi para sa banwaan mo. Huli keso Kristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvacion, San Gregorio Magno, San Judas Tadeo, Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog, kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamabot, huli kan sa iyaman sanang pagkabuhay liwat, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa Alay Kapwa Sunday. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,779 pesos and 20 centavos. Ang mga naambag niya to sa siring na oras ng misa, nagabot po sa 4,671 pesos and 50 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 8,068 pesos and 20 centavos para po ini sa tada. Sa Abril 1, Miyerkules Santo, magkakaigwa po din Lenten Recollection as in Confession pagkatapos din alas 5:30 sa hapon na misa. Iniimbitaran po kamo na mag-atindir. Ang nakolekta niya to para sa bulan in Marso, hali sa tada canisters, igwang total na 1,259 pesos and 50 centavos. Sa mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po kuwaon sa opisina ang canister, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa bulan in Abril. Asin maut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 5 tig 500 pesos, 2 tig 300 pesos, MB Store 500 pesos, Kathleen Joy Perez and Jade Agarin 500 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Gusto ko man po magpasalamat bago kaining huring bendisyon, duman sa mga naging parte kan sa tuyang selebrasyon ngunyan, lalong-lalo na sa mga kaakiantang nag-usana, kasabayan sa indang mga magurang. Gari pagmati ko, piniririt ining magmarata, ta susaro, nadang ko, usana sa akin ni David. Gari dagit baga sa Diyos. Yeah, so, salamat po sa Saido, sa choir, kay Vince, sa live streamer, sa mga nagbarasa, mga apostoles, o wala na si Judas, kulang na. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12. Yaon duman. Kulang na. Yan. Salamat po sa Saido. So, asin sa commentators, sa mass collectors, lay ministers, mga sakristanta na naging parte kan selebrasyon, asin sa lugar na kung saan kita nagibo kan bendisyon, nag-andam kan lugar, ang pamilya daet. So, thank you very much. Sa bilog na Commission on Worship, thank you very much po sa Indo. Pagkatapos kaining misa, magibo kita giraray kan pagbendisyon kay itong mga paralamaw, madirig disinda, tanatardi duman, mga paralamaw, mabendisyon kita kan sa indang mga langkoy. Saro lang pong warning, nahiling ko po, dakol na nagtitinda, wala man akong problema kaya. Kaya lang, sa mga nagtitinda po, dainin do pagpabendisyonan iyan na langkoy. Because once, ang langkoy na yan blessed na,
dahil na po nindo yan pwede ipabakal. Kung ang intention po nindo ipapabakal, iyan ang mga langkoy, na tigtitinda, dahil po nindo pagsabay sa pagpabindisyonan. Let the one who bought it, sinda po ang magpa-bendisyon. Otherwise, we will be guilty of, anong apod kayo ni Simon eh. Yan, magkakasala na po kita kaiyan. So, kaya pagkatapos po kang huring bendisyon, madirig ni po kamo sa inutan, or kung dakul pa, na paralamaw, dakul pang mapabendisyon, diyan na lang po kamo sa indong tukawan, ta sa kuya po kamo dudulukon as in bibendisyonanan sa indong mga langkoy. Salamat po. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong spirito, idukoan payo asin maghagad kan bendisyon. Kagurang na namimibi kami hilnga ining sa imong pamilya na para kaini an samong kagurang nan Hesu Kristo na inagduwa-duwang magpasaluhib sa mga kamot kan tampalasan asin magtios kan pasakit kan krus. Siya na nabubuhay asin nagahade sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyon na lugod kita gabos kan Diyos na mamumuto na nama an aki asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Pasiring na po kamudigdi para sa para sa bendisyon kan mga langkoy. Sangaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Itaas na po sa tuyang mga langkoy. Mamibig kita, Diyos na makakamhan. Sagkod pa man, pabanala kan sa imong bendisyon, ining mga langkoy. Tanganing kaming nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hade, makaabot huli sa iya sa daing tapos na Jerusalem. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa ngaran ka nama, aki, asin Espiritu Santo. Amen. Salamat po.